Ooh.
koreksi sedikit mungkin karena ada yang dinyanyikan satu kata ya, jadi gitu. Anggo bugangi madosa
Ido mangar sahiau Ido napa pojot hosa dohot dame di padau ditorui patiki au binaini dosaki dang huboto haluaon anggo soho patu pahon. Ya itu ya, tadi ada kesalahan sedikit. Ditorui patiki au binaini dosaki. Ditorui patiki au binaini dosaki dan selanjutnya.